E konsientisashon, señor presidente. Mi ta kere ku e problema di desperdicio na Aruba no ta un problema di awe, señor presidente. E ta un problema ku pa aña kaba diferente ministernan, diferente gobièrnunan a trata e punto aki. Mi ta kere ku esaki siguramente nos mester keda enfoká riba dje. I den full, si mi analisá den full esaki, mi no ta weita unda minister trese es punto aki padilanti. P'esei mes mi tin e pregunta pa minister, kiko e ta bai hasi ku e parti aki? Banda di ku tin tur esakinan, tur e bunita kosnan ku nos tin, kosnan di luho, kon minister ta bai konsientisá nos hendenan? Pasobra nos tin hopi dòmnan ilegal, señor presidente. E ta un, e ta un, e ta un echo. Nos hendenan ta skohe hopi biaha pa tira kos riba kaya, señor presidente, i esei ta un kos ku nos mester ta huntu atrobe. Mester tin un maneho integral, señor presidente, pa asina nos ataká e problematika aki. Sinembargo, señor presidente, e problematika di Parkietenbos nos no ta weta un solushon p'e, i netamente esaki ta un konsierne, señor presidente, di hopi di nos hendenan. I nos a haya un karta resientemente, mi ta kere por ta koleganan lo bai over di e karta aki, unda ku den e karta aki nan personanan ku ta biba den e bario aki ta ekspresá nan preokupashon ku minister tin pensá di pone un incinerator i esaki lo tin konsekuensianan ariba salud di nos hendenan, ariba e medio ambiente. Mi kier puntra minister si minister por aklariá e preokupashon aki di nos pueblo.